Naa zom ti nambɔɣu. Yɛlimaŋli alaafee ʒini ka ti ʒini ŋɔ domin yi lihi ti tarisi kaman ni ka ti zoori kaman ti ni zoori ŋɔ maa ka lahi nya ni ti ʒini domin ti yi ʒini ti ni nya binshɛɣu kam din beni ka saɣisigu shɛli din yina ka ti zaŋ ti taba din chɛ ka dundɔŋ maa ka di maha ka sambani nim bi ti yɛltɔɣa. Yɛlimaŋli yi pa ninvuɣ yino n-daa nyɛ li ka ti bi ka Samara ti kpɛna ka Radia ti pahi. Zuɣu suŋ m-bala maa, zoobu shɛli ni di yɛli la dina m-bala maa. M bɔri ni n niriba ayi ŋɔ maa, Radia nti pahi Samara, yi lihi aʒikpariya n-kpuɣi kaman yi biɛli m-bala. Binshɛɣu kam zaa sa o yi niŋ ka mali luŋ zahim yi ni tooi dee m-pari so ka yɛl o m-beli. Samara ŋun pun tiri ma jilima, pahibu ka pa nyɛri zuɣu, ka o kul mi ni nyɛ so to. Di a nya ni bɛ zaa ni ʒiya ka n yɛri ya bɛ ti ma jilima. Domin ni yi yɛli maa, nyini nyɛ kpɛma, di ti niŋ ka a sarigi a bahi ban parisi ma. Di saha a ni tooi tɔɣisi bee yi ni tooi tɔɣisi, di mi kɔŋa timiya yi ni tooi chaɣiri paai ma bee n tooi chaɣiri paai n tizɔɣu ŋɔ. Di ku yɛn niŋ ka dundɔŋ maa maha ka yi zo Naawuni, ka yi zo Naawuni ka chɛ ka dundɔŋ ŋɔ ka di maha bee wula? Din ku nyɛ shɛm m-bala. M bia ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, dini n-nyɛ li. Domin ti mini ti ma maa ni be dundɔŋ ŋɔ ni, So wumdi ti damli sambani. Ayi. Saha shɛli kam dundɔŋ ŋɔ ku mahimi. Di zuɣu ma ni mali yɛtɔɣ shɛli n zaŋ pahi nyami, Radia, a kpɛmina ti paagi a ʒiya mini Samara. A yi bɔri ni a nya yurilim shɛli ti ni mali tiri ba maa, to bɛ jilima ni nyɛ shɛli nyin zaŋ ti ba. A gba lahi bo. Di saha yurilim maa yɛn kpaŋsimi ka ti yuri taba ka ti ʒini ni naani. Di bi tu ni ti beni ka naŋgbankpeeni bee zabazaba be ti sunsuuni. Lala maa shintɔni yi kuli kpe ti zuɣu ni, ninvuɣ biɛɣu yi ku yɛn kpe ti zuɣu ni, kpɛmina ti deei ni ti gbaai saɣim ti yuri a gba lahi. A ʒiya, a mi ti zo m-bala. Di zuɣu nyin ku zaŋmi suɣilo. Ti mi ni kaman di di bi ti bo so na ti pahi so zuɣu ŋuna doole nyɛ shee ku bahi zabimi maa biɛla. Amma dan nyɛ yurilim maa. Ɛhɛ musulisi mi ni ku zalli maa di ku tuna ku pahi. Adili yɛltɔɣa n ku To di ku gbaai maa di zuɣu ti ku pahiri la suɣulo tiya ka ti ʒini ni naani ka biɛhigu di saha ti dɔɣi bihi alibarika bihi ka ti yɛn Ka chɛ Dagbaŋ mi ŋmɛri o ŋahi shɛli ni pahigu ka pa ni ŋmɛri so bi zaɣisi. Yi yi nyɛ yi niriba ayi ka tuma maa variya maa o ni kana ti pahi ŋɔ. Din booi. Di zuɣu din ku beni nyɛla kpɛm tim bia jilima ka bia ti kpɛm jilima. Nudirigu ŋɔ paɣirila ŋɔ ka nusaa paɣiri ŋɔ. Di zuɣu. Zuŋɔ ti zoya ko. Ayo, di bi nyaɣisi hali. Bari nyaɣisa. Yɛn dila duu ka m booni o ka o beni ka yi kaman ka niŋ ni ŋun kpala keep quiet bee o balli mi. Radia! Radia! N true colours ni nyɛ shɛli. Awe! Man dee ni bɔri binshɛɣu kam yili ŋɔ ni a niŋ ti ma, dini ka a yɛn niŋ? A nya a yuuni Samara so maa? Naawuni zuɣu Samara gba paai ma mi na yili ŋɔ. Yili ŋɔ man kuli malila kari yili ŋɔ ka ʒi yili ŋɔ. Man kuli duɣimi n-dihi n yidam ba hali ka o ti kani ka na duɣiri dihiri n yidam maa. Di zuɣu man ni bɔri shɛli yili ŋɔ, dini n-yɛn niŋ. Di yuli ni bɛ bɔhi na ti pa n zuɣu, kaman ti zaa bela doo yili, di zuɣu ni niŋ shɛli din ka a yɛn niŋ, di ku tooi niŋ lala. N ni kul yɛl a ni a niŋ shɛli din ka a yɛn niŋ, domin bɛ yɛmi ni a kana ti pii ma ʒili maa shɛli ni n ʒi, bee ka lala zuɣu ka bɛ bɔhi na ti pa n zuɣu. Ka bɛ bɔh a ka a mi saɣi. So a ni ku saɣi shɛm maa, lala noo ka n yi zal a zaligu ka a deei li tum tuma. Radia, n ni bol a shɛli zuɣu m-bala maa. A wumya? A wumya? N ni ku bol a shɛli zuɣu m-bala maa. Man dee ni ti ku yɛn naai siɣi ka a bi zani, dindali Naawuni zuɣu ti, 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 ti. A ni tooi yiɣisi ka di ni yɛli shɛli maa zaa a wum mi. A wum mi a ʒiya ma bi sapim yɛli, bi sapim yɛli n sɔhira. Kaman wula zuɣu ka a mali bi A nya ya biɛɣu n-lan nyɛ a mi ni bɔri shɛm. N duu, di tu ni a kpɛna ti koli ka mili. Aʒiaba maa lan di kuli yɛli ma mi ni n tuma m-bala. Ka laa di gba a lan saɣila di gba pahi yɛtɔɣa maa ni. A nya ya, n kichin maa zuɣu binyɛra maa, di puɣiri pam, biɛɣukam di puɣirimi. Di mi ni pa niŋ ka a beni ŋɔ maa. M bɔri ni biɛɣu ni ku lan ne ka a kana ti suui ŋmana maa zali tiŋa ka mili di zaa ka labisi ŋmana maa tam ni n ni ku lan ye neen shɛli n-neei biɛɣu. A ni yɛn paɣi ti yidana maa din shee a kpuɣi li pahi m-paɣi. Lala ka ni ku yɛn yɛ dama di yɛn doolila din laɣisi. A ni ku yɛli ni n je ni paɣiba maa laɣisira ya di zuɣu a ni ku lan ye shɛli ka kuna. Sarigi maa a naan ye neen shɛli ka a ye ka n zaŋ pahi paɣa dama din laɣisira di paɣibu ni niŋ tom. Ka daa di gbaai lan deei li mi pahi yɛtɔɣa maa zuɣu. Ka daa ni yɛl a shɛlikam ni yɛn saɣim o. Yili ŋɔ baanjira maa, bɛ ni nya n-nyɛ ka di tabili tabili bɛ bini maa ni maa, yɛltɔɣa na mi di tu ni a zaŋ sɔɣ o bee ti mali di birash gba ka a ku zaŋ kuli paɣi nyɛ li zaa. N ku bɔri ni biɛɣu ku neei ka n yuli baanjira maa ka di ku nyɛ zaɣ piɛlli kakakaka. Baanjira maa. Asiba ŋɔ tɛha bi piɛla ni ku dala di binshɛɣu kam na n di paɣili n di Radia, yiɣisi kpe du. Yaa yiɣisi kpe! Nyama, Radia, n yɛn baŋ saamiya, eh, ni a ni tooi niŋ ma siya sheeji. A nya yi tamali bihi Mali naagi yɛtɔɣa. Mali naagi yi tamali bihi yɛtɔɣa. Yi yi niŋ lala naan deei suhigu ŋɔ maa ka be gbunni n-chɛri ninsal su bihi. Nyinima, Naawuni zuɣu a ni tooi niŋ Masia sheeji pɔi. Mali baŋ nya pam pɔi. Ŋuni m-man ka a yɛn niŋ sia ni bo naan deei suhigu? Chɛma chaŋ kpe a duu. Yaa chaŋ kpe a duu wula? Bɛ niŋ a maa amiliya ni a kuna ti niŋ Masia bee bɛ bɔhimi na ti pari zuɣu ni a niŋ Masia? A ni tooi niŋ Masia. Ku yuli ma viɛnyɛla ŋmani a ni tooi niŋ so sia. Chɛma chaŋ kpe a duu. Yɛltɔɣa kam ka n yɛla ka a yi daa deeya. Ee, hal ti yɛn ni baanjira paɣibu nɛma paɣibu ka a yi naa deeya. N ni ti naa yɛn zaɣisimi ka n zaŋ ti a ka a ti yɛn ni nyin deei li zaa. Shee jɛbila. Asia. Asia. Dama ne ma ko bi ni ha. An yila dundɔŋ ŋɔ ni chana. Bala. Daɣu ni ma bi nya Yan chaŋ ti na ti nya nya alaafee. Ka ku kpe suhupiɛlli. Alaafee ni maa la shɛli n-chaŋ suna yino n zola dabila yɛn ti so dɔɣi. Ka di ti bi tooi lahi niŋ ma chandi maa kaman kpe ni n-ti lahi parigi daaŋa. Ka chɛ a viɛli pam ka mali kpɛri maa. Hajiya Samara. Annabi. N zuɣu ka ti yɛn niŋ. Ka a a biɛɣu ni a nyɛ n ka ti zɔri a ti. M baɣa m-be o ni n zuɣu ka o kuna. Kpabiya paɣa kaman yaa ma ni yuunda yaa ma ni ku yuunda yaa di mali ma mi lahaʒibisi nyama n daa nyini n viɛla nyini mali gbuna nyini mali zaa kala maa binshɛɣu kam bela a sani ka wula ka a niŋ hali ka biraja maa ti bɔri pahi pahiri a zuɣu bee a ʒila Samara yaa a ni lan bɔhiri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ Tamale doo mi baɣa m-be a ni yɛri shɛli ŋɔ maa zaa. Ai ma di gba bela biɛhigu puuni. Bɛ ni dɔgi ka a gbani ka tɛni. Ai di zaa n-niŋda hali dikpuni dihibu maa di zaa n-niŋda shiijanima bɛ kuli lula shiijanima Tamale dabba. A nya din saɣindi ba maa bɛ ni yi ti ʒiindi bɛ tab ni la ataaya nyuriba ni sundi piɛbiriba ban soora lala ka bɛ yɛri taba. Ka chɛ a ni buɣisi yɛtɔɣ shɛŋa ŋɔ zaa ha, a din lu kolo, ti ni naai di yɛtɔɣa. Mali ku yuunda di mali ma mi laɣiʒibisi. Amaa ma ŋuna yaa, ɛhɛ ma ŋuna Handu lan o bee m-bo pahi paɣa zuɣu. Seriously, ma ŋuna o ku believe lan styles, Kolongo, China, India, kpunkpaamba. Boko Haram. Oh! What are you talking about? A nyɛ ma yi dani ŋɔ man gbaai goma chibi. Di ti nyɛ n bɔhim ma mani ka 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 n duula na ku chaŋ ti bo paɣa na ka n ti di ʒiya ka bɛ ni ni malila nyintaa. Over my dead body. Di ku tooi niŋ. Nyɛ ŋuni yaa mani ku yuunda Naawuni zuɣu ka pumpɔŋɔ tom kuna maa ka nyin din nyɛla gom ka a tom gbihira. Ka lahi nyɛ kuli bi mi a yɛn niŋ o fitina shɛli ka o kpuɣi baaji yi dundɔŋ ŋɔ ni ka bi bɔhi so. Ka bɔzuɣu ka ti nyɛ tuzobihi ni bɛ maa ni ʒi a sɔŋdi ma maa ka ti baŋ ti ni yɛn niŋ shee shɛm niriba ŋɔ yirina gamdi gindi shɛm di bi ŋmani amiliya palli. Ka biɛri ŋɔ yɛn ti ma daŋa kaman maa ku jɛmdi kaman yaa zaŋ n nuu niŋ di puuni ka di ti ŋmanila kaman hostila fight maa. Biraad kpɛma ŋun lu sheeje ni yɛn yɛ ŋun lu sheeje maa a ni di yɛn bo maa ni bari maa. Chaŋ ti post kaman kpee. A kpee din saha ka ŋme n ku. Di zuɣu yi niŋ binshɛɣu ka a wuhi bo zuɣu. Pumpɔŋɔ ka sia ka o galisi ŋɔ maa ti niŋ ka o wuhi ma yaanyom ka n niŋ wula. Ai Naawuni maa pa ka o waɣi bini bo yaanyom nyama duɣimi ka o mahi ku duɣimi ka o mahi ŋɔ ka o niŋgbuna ti mimi hali o kpuɣila o nɛma n yi ka chɛ a. A mi binshɛɣu sɔŋ ma. Maa mi man dii kari viɛnyɛɣili bet man jɛm ni yaa niŋ ka di ŋmani kaman n hospitali mi. Sɔŋ ma ti pili ma. Shii man n man na bi mi. To kpɛm duu. To. A ka to an ti ku wum ka a kpɛna ti join. Understand me? Na mi chɛ nira o ko. Ti ku kpɛna paai. Uha. Hajiya Samara. Hajiya Samara. No size. Ba ku pɛ. Ai. Ka bala wa. Ŋun ti yɛn ni o bɔrila nyin tahili. Di lan bi kalimi paai. Bini ŋɔ di ti ti so. Che. Kai. Nadia, a mi vuri bɔbu o. Yaa lee bɔhim li, ka a saha ka a nini taɣi a maŋa dim suɣilo? Eh? Saha maa di na chaŋ. N ti a saha kam man ni ti ku gbɛri duu ŋɔ ni, a malila problem. Eh? Ni gbɛ maa a ni kana ti kpahiri saha shɛli ŋɔ maa zom Naawuni tam a lan na bala maa. Ma ti ni tooi ni niŋ asibaasi. A ni niŋ yuŋ ŋɔ maa ka bɛ booni jikɔpira maa, n na bi niŋ ka a kana ti ʒe n-kpahira bee ka lala, a na mi n-gbɛri kpe ka m mirina dundoli ŋɔ ni. Ka wula ka a nini taɣi a vuri shɛm maa? N je vuri fa. N je vuri maa eh a ni kpe doo sani mi biɛɣu shee zaawuni yuŋ kaman kuriga ayɔbu saha ka di ɛspaayira. Asiba kuriga ayɔbu mi ka n na ʒiya ŋɔ, a ba Radia, a ba taali bɔɣa n-tuma eh jikɔpira maa a mi di bia daanfaani ni nyɛ shɛli. N je vuri. A mini a bi zabira. Ma zabili ka a mi bɔri ŋɔ maa, zabili ka a bi mi ni ŋɔ maa zabili m-bala maa. A mi ni kpaajilli ŋɔ yɛtɔɣa di bi diɛmda, n je vuri, n je vuri, ɛhɛ, n je vuri, n je vuri, n la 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 nyɛla daantarima, n je vuri. Ka ni ko yɛn chaŋ laa ka o bi mi ni chaŋ shɛli, o ni yina ka m bi Ii, chɛbisi chɛ ma, di ko. a bi chaŋ shikuru, sabi pa a dundoli ni, sabi pa, na, na yiri ma, eh. Ku nyam Radia-nim nyima vuri bɔb shɛm. Asiba m-mahili ŋɔ maa. O ku chihiri kaman ti gbɛri a sani. O m ba ŋɔ yɛn nya yɛtɔɣ shɛli n-zaŋ zali ni o kana ti kpahi ti. A ni ŋɔ a na mi gbɛri o sani ka niŋ lala bini. Man yɛn chaŋla ti yaŋa ka ka ya chɛ ka n kpahi a ya ka chɛbisa ya di so ka a yina ka bi mi ni chaŋ shɛli. A wumya? Ka paɣa ka o yina ka man ya o boli maa ka n chɛbisa. A wumya? Paɣa, Ee, ka taali ka o tum maa? O bi tum taali shɛli. O yi chɛbisi maa mi ka chaŋ, di bi so nti yina ti bɔr o yɛla ka bi mi o ni chaŋ shɛli. N doo gaa biɛhigu pam. N tɛha saha kam man mini bia ŋɔ ni mali taba o nyaaŋa ka a zaya boo? Bee man ni bi vaandi dɛdɛdɛ maa di tuma m-bala? N bɔhimi ni bi vaandi dɛdɛdɛ maa di tuma m-bala? A na mi n doo sani ka bi niŋ asibaasi. Asiba ŋɔ ti na niŋ ya. Ice cream. Anuni kayembe Indura Anuni kayembe Damia Anuni kayembe Indura Wula. A ku tooi lan nyɛ dola ni a lan wuhi o yurilim. O bi kpɛri na. Ka o ni kpɛri na maa, a ni bɔbili o yi yiri shɛm ŋɔ maa, a ni tooi lan buɣisi o. Ee, a ni bɔbili o ka o yi. Ŋumbala maa gba dabisi dali ka o bɔbili o ka o yi. Ma di bi zaa, ma nyini n-kɔɔsi li. Nyini n-kɔɔsi li. Ɛhɛn. Wula ka n kɔɔsi li? A, n yɛl a mi yaa, yɛma ni ʒiɛɣu dabisili n-kani ka man yɛn nyɛ kpee. Ɛɛn. Nyini? Ɛɛn. N ni daa yɛli a wuhi ma binshɛŋa zaa, a bi niŋ li. A yi niŋ ya bee n niŋ ni n Ka wula, ka wula, wula ka o lan chaŋ ti bɔra? Di saha a bi niŋ, a bi niŋ paani wahu shɛm maa, ka n yɛli ni ɛɛn, tiɛhi m-bala, bo tiɛhi m-bala. Ai, man ni ʒiɛɣu yaa, n. Doo maa ha ka n labina a ni. Ɛɛn? Ai, nyama, to ŋumbala maa kuli bela yili ŋɔ di bi ŋmani kaman niriba ayi n-nyɛ ya. Ai, ka ma mi nɔhi chibi ka yɛn man ŋuna ai, man ŋuna man ku je nini daa. O papsi lama, paɣa ŋɔ bɔri yɔrigu yɛltɔɣa. A ni yɛri ŋɔ maa, dunia zaa guli ti ka bi nyari so. Guli ti bi nyari so. Ai, ka laɣiri ka binshɛɣu maa kurim ŋɔ maa ni ku beni na, a yɛn paai lala. Samara ba ku pɛ no sign. Ne naa pumpɔŋɔ ni yina ya. N di bi tooi su ko jiŋlaa maa ni. Yi paana maa zuɣu kaman chɛli kolibu ka. A yɛn nyɛ ti mi? O nyɛ bi nyɛ ti gba. Ka ma ni ku pɔri ŋɔ maa ka ŋun galisi ŋɔ. A bi nyɛ o? A? O yɛn ta. A yɛn nyɛ mi? Maa pun bela yili ŋɔ ni a waliti. A bela yili ŋɔ ni a waliti. A mi ku tooi waliti. Bee ʒiri. Ɛhɛ, ma shee je m-bala, o bi tiri jilima. A nyɛ bia ŋɔ ni ʒiya ŋɔ, o bi tiri jilima. A nyɛ yaa, bia ŋɔ maa ti yɛn dini o yɛltɔɣa. Bɛ tim boli ti maŋ ɛɛ maŋ ka. A ku nyɛ dabisi shɛli bia ŋɔ ni kpɛna yili ŋɔ, man baŋya ni fitina biri m-bala. Bia ŋɔ, o ku yuuni ba chɔi ka. Ai, paɣa solo, Samara ti yɛn doli ti ni tooi tiŋa. Ɛhɛ, a yɛ bia ŋɔ maa, ti bɔrimi ni a yɛli ka di saɣisi o biɛla biɛla. Gari maa, O ni a nyɛ bia, o ti mini a yɛli. Samara, yi ŋɔ nyɛla ni ka gari. Bia ŋɔ ti mini a yɛli. Ka a kana yaa. Pam che yi ŋɔ ni ka chaŋ. Nonsense. Ŋun ti daani ŋuna bi lan Nonsense. mɔndi o kuli. Nonsense. Nonsense! Stupid! Fucking girl! Idiot! Ma, alaafee ka n chɛ a na maa. Ɛɛn, ma, a daliri din lee taali ka yili ŋɔ ku be zuɣuzuɣu ŋɔ maa, di na ʒini ka o damda ka nyin ku yina. Di zuɣu ka n chɛ a ni ti bɔhi n ni nya wuli taali ka bia ku niŋ duu ŋɔ ka nyin na ʒini ku zaŋ a nini tiri na. Nyin mi n-su ti yili ŋɔ. Yili ŋɔ zaa ban beni nyini n-su ti, nyini n-dɔɣi ti. Ah! Naawuni zuɣu m ma, ma ni kpɛhi ti yɛra ka a ku zaŋ a nini tiri ŋɔ, a bi yɛri ma shɛli. A mi mi, you know me, a mi am jet, a mi n tumtumsa ni nyɛ shɛli. Naawuni zuɣu a ni kuli bi yɛri shɛli din ti pahira m ma, la ilaha illallah m pun na mi yɛn niŋ shɛli shɛli kpiri a ni tɛhi ni kaman Libya kom n-yiɣisi yɛn zaŋla sunsuuya n-fiɛbi tiŋa ka break li pa ka yɛn break li. Naawuni zuɣu yin dee ni bi yɛri shɛli. You know me, I know I'm jet. No. Bɛ zaŋ so zuɣu ban daa ti zaŋ so zuɣu n-fiɛbi tiŋa n-suhiri o. A ni bɔri shɛli maa, yaa a ni bɔri shɛli maa, di pa n-niŋ. Ma yaɣiyaɣi maa ka a bi lan bɔra bee o? N ma, ai, dini n-kuli nyɛ zabili maa. Zabili maa ka a lan chɛ bee ka lala? To chɛli ka yulim ma. A wum N ma, to ka kaman a nyɛla shiijitali ŋɔ maa, a yi paɣaba maa, bɛ shiijitali maa zuɣu kaman bɛ kpɛri paɣaba yɛli. Yaa pahim zuɣu. Mama ni yaa pahim, eh? Di zuɣu ka a niŋ la. Di zuɣu ka bɛ kpɛri paɣaba yɛla ni, man nyɛla ŋun muuvira, man muuviri la m bihi. Ɛhɛn, di zuɣu yaa, di yɛn niŋ ka bɔri niŋ a, bɛ paɣaba maa yɛn go niŋ la Naawuni zuɣu, man ni kpɛbi so tiliga. Oh, no! Ka a mi ma? Ɛhɛn. A yɛn niŋ kpɛm dini, din nyɛ suhudoo bee ka lala ka a La, daa n-nyɛ li maa. To n wum ni pahim suhigu. Ni kpe dini, a ni wum di damli. A wum pahim suhigu. Yi shɛli bihi m-bala. A ni zaŋ tiligi fiɛbi so zuɣu ka kpuɣi so zuɣu n-fiɛbi tiŋgbani ni, ma zaɣ biɛɣu m-bala. Eh? Maa mi ya, kpibu ŋɔ balibu yaɣiya o. Soli kam, a yi kuli doli soli kam di chani la Melcom. A baŋ a bo, so kpibu balibu din yaɣiya. A nya bo, man mi yɛn doli shɛm nya n-niŋ ku so din yaɣiya. Ɛhɛn, so bɛ yi bi taɣira ka yɛn bɔri ni bɛ nahim m-pun Naawuni zuɣu nyama, yɛn niŋ ma shɛli tali dundɔŋ ŋɔ ni nyama m-pun Naawuni zuɣu, man dee ni bɛ niŋ la, ni ti kpi Naawuni jɛmbu nyam. Ɛhɛn, man mi yɛn deei la a bini maa. A bo lifestyle m-bala? No. Bia ŋɔ mi yi o yɛltɔɣa ni o ni o zaŋ tiligi bɔɣi so zuɣu, o ni o mɛri so zuɣu ka niŋdi li. Ni shɛli din daa ti o yɛltɔɣa maa kpalim faashee ka di paai maa, Naawuni ŋun ti ma nasara. Ti ma nasara. Samara. Samara. Gala maa di bala ka a yɛn ŋubi. Ai, dibaayɔbu din saɣa. Chaŋkpani, chaŋkpani, di kumda. Chaŋkpani ka nya. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wai, bra jama'a yo borgara. To yi ma ni to chimin din ŋɔ to ya. Aisha. Kana yi ma ya. Sister Samara. Ma za ku kum dala eh. O ku yɛrɛ wai wai. Ba mi ya kuma asa buru ma. Bin kara yi. Aisha, n chanila town ka yɛn chɛbisiya. Sister Samara. Wai. Anya ya eh. Lala kan bɔ na niŋdi tiro. Ai, ai, ma wumma bin kara. Bin kara ŋuna. Ta nyɛ binshaɣu eh. Anya eh. Kamar ti shɛm eh. Kamar eh. A niŋ eh gala maa. N to ya. Ka o ŋubi. Ka di kaɣisi taɣisi taɣisi n ti suhi kpɛ maa. Yɛli maa wumiya. Tola ka chɛ. Daa chɛ maa. Ai. Ka ŋun ni deei maa taali n-nyɛ li. Ŋun ni deei maa taali n-nyɛ li, ka min o pun be yili ŋɔ ka a kana. N ŋɔ ka di ku piina, noli wolibu n ŋɔ ka di ku piina. Radia n-jabiri, m mini a deei wuli bi kpa, a kuli mini a doo yili ka n gba beni doo yili n-jabiri. Samara, shee a kpe duu ti nya binshɛŋa ni niŋ a. Bin kara. A ni ya ka Ai abba, ŋɔ di ka shɛli bela n na bala maa. Na ai. Di Dagbaŋ pam n-punya ni tiŋ shee naa, o leerila tiŋ shee bia, ka tiŋ shee bia leeri tiŋ shee naa, amaa sokam nam malila di kparigu. m-beni ka biɛhigu maa be shɛm maa ka yi di lee yɛli ma, dama ninsal kam bi paai pia ka n di m-mali m biɛhigu niŋ di yi bi niŋ ni be shɛm maa, dama ti ni kul nyɛ ninsalinim ka pa malaikanim maa, ninsal kam mi tumdimi m-birigira. Ninsal kam zaaha bi paagi pia, sokam bi niŋ dɛde. M mi ni kuna n na bi mi yili ŋɔ biɛhigu ni di ni nyɛ shɛm maa. So ka n lee yɛn ʒiliya ya ka bɔhi ya nya din nyɛla taali shɛli m-beni Sista Samara bee a sani ka yi di yɛli ma ka m mali m maŋ niŋ yaɣ shɛli ni miligi maa. Ka yi je ka so yɛm gba yɛmdi ma, a lan niŋ lala. Man bihiri ma ka o mi maa. Maa ni na ku tum shɛm ŋɔ maa, ninkpeensi tuma ka a na ku tum ti ma. Yuŋ zaa m bi gbihi ka ti dɔni n ʒe lala gobili ŋɔ maa ka a kpahi neei ma n-zaŋ ma yina ti ʒili ma bikuri ŋɔ maa m-bɔhiri ma m-bɔhiri ma yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa. Eh? Samara, ŋun mi bia maa ni bɔhi yɛtɔɣ shɛli. Din biɛri maa ka di niŋdi ma yɛm bɔŋɔ maa, di ŋmanila naanzuu ka bɛ kpaai kpɛma. Nyɛ zaa maam bilifu maa. A ni kuli ʒiya ŋɔ bibili maani n-ku nya a, ka galisim ŋɔ n-ku gbuba ŋɔ, ka a shiri ku neei ti ni zaɣ kura ayi ŋɔ n-kana nti tom ban ʒini m-baɣili ti ka tom bi dabiya. To maa ni a ni ku ti ma jilima maa ka ti waligiri kpɛm maa ni. Amaa yina ti ban ʒini ŋ-ŋɔ maa, pumpɔŋɔ a ni daa kul yɛli hal ti ni iin ka a ʒi a min o zabiri bee m min a zabiri? O bɔhiri koli. Ai, tɔba di zuɣu ka n lee yɛn yɛn kɔhi bee? Ti ni min a bi zabira, kaman sokam piirila o yaa ni saɣi shɛli, understand a bo? Di ni niŋ shɛli maa, kaman di niŋ ka a pɔra ka nyɛ zaɣ maambili maa. Di bi tu ni a gabi ti puuni n ti zaɣ kura ŋɔ maa. Man ku yɛn chami ti Samara ka o ku yɛli a din tu kamata. Ni ti doli taba. Amaa a pɔri pam. Man ku vihila a gbunni hali n-ti baŋ a ni yi shɛli polo na. Ma baŋ a ni nyɛ so. Bee ʒiri. Ayi. Maa yɛtɔɣa ka n Ayi ma din kama lee yɛma ku yɛn chɛla yɛtɔɣa ŋɔ taa ka a kuli yuɣiri o viɛnyɛla ma o ka soli ni o boli ti na ti ʒi lala ʒii ŋɔ. A bi tiri jilima, a ni ʒiya ŋɔ a du n-daam o kpɛma, a yi o kpa nyini ŋɔ a kali, a taai ka o gara binshɛɣu kam, di doli a nyiri vɔɣu ŋɔ oo, a mi di doli kaman a wula a kpee m-bala ka saai O yɛlimiya ni n dirila binshɛɣu ka o gba kuna yili ŋɔ nti Ba din nyɛ problem Nti maa. din ku nyɛ yɛtɔɣa ŋɔ a ni kali shɛli ŋɔ zaa bia ŋɔ ŋun bi yɛri Ayaya a ni bi yɛli a maa Ayaya a ni bi yɛli lala a na ku tooi a ku tooi dihira ka a neeg o yina ni a ti buɣi yɛtɔɣa ka pa o bi tiri jilima ka ma ŋuna ma ni ʒiya ŋɔ ka ka a wali jira nyɛ ma a wali jira buɣa yɛtɔɣa ka n deeri yɛri maa So ni ka noo bɔra ni ba yuuni ba shɛm a ti dama ni bɔji do ŋɔ ni n kɔhi bɔri ka kura n zaŋ a yaa ku nyɛma ka n be tiŋa ŋɔ maa n naai zuɣu yaa yɛn kuma a yi yuuni ba shɛm maa di niŋdi ba ni lahi baɣa ni bi yɛli ka subahanallahi bi bɔ subahanallahi bi bɔ ni ko shɛli din kpɛri ka a neei ti ŋɔ kai a ʒiya a liri a maŋa ni a gba yuuni ba tɔi ka jaŋ kuro a arizina taabo zuɣu O boli yina maa arizina taabo zuɣu. Ni yɛli. Ayi kalla ka ba Ni yɛli. Yɛlima ma ne yaa yɛlima. Wula! Bɔzuɣu ka a ku a neei ku tooi yɛli ti bɔzuɣu ka a neei ti yina ti ʒini maa. Yɛlima! A nya a ni niŋ binshɛɣu maa. Eh? Radia, ka a ti lan pahi lala bini maa. Ti ku yɛn bɔmi gili bua n-ti labi. Ka bua di ku nyɛla ti bua zuɣu. Di ku tiri ti An bo yɛri n jampiri shɛm maa tennis ball nya Radia Isma. Eh? Kabila ka nahili bia maa shɛm maa. Bɔŋɔ ai. Ma ʒira to ŋun yɛri yɛtɔɣa shɛli ni chana ma ŋun le yɛri yɛtɔɣa shɛli. Ai a ʒiya n je yɛtɔɣa n je yɛtɔɣa. A mini ŋun ʒiya ŋɔ maa ŋun le nyɛ bia. Ka shi ku chɛ ka ŋun bilifu ŋɔ maa ʒiya n yɛri yɛtɔɣa ka o noli ku mali nyini di tu ni a saɣisiri ba. N je yɛtɔɣa nyini a nya a ni be biɛhi shɛli ŋɔ maa a yi bi chɛ li a yi bi chɛ li Naawuni zuɣu m mini a ku ʒi dundɔŋ ŋɔ a ku nya a zabitila dundɔŋ ŋɔ ni. A bi yiɣisi gba ni tabi a zabi. Get away. Yiɣisima. Asia, Asia, Asia. N bia ni kuna paaga. Champion. N bia ni kuna paaga. Ma ma n nyɛ ni zaŋ ba ʒili. N niŋ niŋsi shɛli din niŋdi ŋɔ maa. N bia ni kuna paaga. Samara n zaŋ ti ʒili. Samara, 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 Samara. Nani go, nani go, nani go, oh, nani go, yeah. Rob. Ai. Ka ka ti ʒiya la. Ai, ni nya shɛm maa na n so bi paligi zaa. A suhu ku tooi paligi. Lala ka n suhu bi paligi ka n ʒiya ŋɔ. N nyari shɛli ka n sa nyɛ sɔhi maa. Nazo, sɔhi maa yuuma gba n sa kɔŋla gɔŋ. Ah, a sa chaŋ timpuni maa bee? Ah, n sa ku kpɛrina dundɔŋ ŋɔ ni. N mi ni sa nya binshɛɣu maa din tooi ŋma daŋ. Lala mi shiri yɛn be dundɔŋ ŋɔ ni, Nazo, di bɛ yɛn ʒi hali biɛri suŋ na ti ti na. N sa kpɛrimi na n-nyɛ Samara ni o yuli maa m biɛli Walijira. Kpabiya. Kpabiya. Ka n ku tariji kpe ŋɔ n-ku yuɣiri radia hali nti ʒiya ni bɛ yɛn voomi na ti labi. Ni n vooi. Ni n vooi ti labi. Ka n chaŋ ti bɔhi radia taali ni yinima. Ayo ba shiri ku niŋdi niŋsim shɛli ŋɔ ka n biɛri ʒiya di ku ŋmanila kaman mani mani wuhiri ŋun samara maa ni bi niŋ o lala niŋsim maa ka di tu ni lala biɛhigu be dundɔŋ ni. Biɛli maa mi binshɛɣu m-beni ha bɛ ni daŋ ya ni n vuui yi maa nahi n-nyɛ o bee bua n-nyɛ o. Man daa pun yɛli a man nyarila binshɛɣukam din niŋdi dundɔŋ ŋɔ ni. Man yɛla li bu shɛm, a nyaya o? Binshɛɣu m-beni a dii pa ti ni bo solution ti li, di bee n-kpe. Man birimmi, wula ka ti yɛn gbaagi? Wula ka yɛn, kaman din ku niŋdi shɛm, wula ka yɛn? Man birimmi ʒiɛm. Yi di nyɛ kpamba, man doli ya mi. Ɛhɛn, amaa yi nya ka mini ba ti shɛra. Ɛhɛn, Ka pumpɔŋɔ yaa, wula ka yɛn? N-ŋɔ yaa, solution maa zaa bela a sani. Nyini n-nyɛ ŋun yɛn gooi zabili maa. Ɛhɛn, qualify lefiri so ŋun daa mali kolikoli, to nyini n-nyɛ li maa. Wula ka yɛn? Ɛhɛn, nyini tu ni a gooi li. Wula ka yɛn niŋ gooi? Ma din ka yɛn yɛ man birimi jɛm, m bi mi ni gbaari. Bro, a nyɛ ŋun ku nyɛ jɛnda maa, Samara n-nyɛ problem maa. Ah! Di zuɣu man mi ti yɛn niŋ shɛm n-ku zabili maa. Wula ka ti yɛn? A nyɛ a yɛn niŋ shɛm, naanzu bo m-paɣa. N bo paɣa pahi o zuɣu ka di wuhi wula? To a nyɛ ti bilasi yɛn ni tu shɛm ŋɔ. Naanzu m biɛli man din yɛn chɛ ka dundɔŋ ŋɔ nyaɣisi kaman yɛra maa. No, ni na bo di zuŋɔ chira la. Eh? Din chɛ ka n yɛli maa yaa, a yi bo paɣa pahi o zuɣu, A yi nyamiya o nyu shɛli o ni zaŋ pahi ka bɛ nahindi Radia maa, o yɛn zaŋmi kpalim o nyintaa maa zuɣu. So ŋun bala yɛn vuhimi pa lem ka a nya nya. Bɔn paai pahi o zuɣu ka a nya. Anyway, a yɛtɔɣa maa di ŋmanila hankali be di ni. To amaa ok di pa taali ni tahili zuɣu. Naɣizu nyama to hali di nyɛ kaman yaa a mi so ku ka mina mina sa n po naɣizu m biɛli man ku mali la ni zaŋ so zali na nimaani. Di ka taali ma din ka yaa tɛha maa viɛla amaa ni tahili zuɣu na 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 chaɣ n tahili zuɣu. Niŋ li lala bee naɣizu di tɛha n po na niŋ li lala. No, ma a di nya nyin gba a ku deei li. Ma mi ni booi di na bi chaŋ shɛli. Eh? Di na bi paai yuuni zaa. Di chɛla goli ni di paai yuuni. So ku pa n suɣulo. A ni yɛli shɛm maa, ni n gba ni yu, a bi nya ni yɛli yaa n tɛhi shɛm maa di viɛla. Amaa n tɛha n tɛha mi ka ti. Di viɛla. Naɣizuɣu a niŋla dindɔŋ kom kom ka shɛɣu la pun naɣi zuɣu shɛm la. Di pa taali, n ni baŋ ni n bahi. Oh, Raja. Mara. Antiri. To dundɔŋ ni bɛ o a duu. N zaɣ ŋɔ neei di ŋmanila m bi deei. A bi nya N bi nya a dundɔŋ ni. N mi di yɛn yimi gba. N di bɔri ni yɛn yi ka ka a ti pɔha. A bi su. N su. Radia. Ma. Radia. Ma. Radia. Ma. Radia. Bula ka n bɔla maa. Naɣizum maa saɣindila n suhu. N bɔhim ya bula ka n bɔla maa. Bunnahi. Bunnahi paɣa dirila bunnahi. Radia n bɔrimi ni n yɛla yaa ni gbuɣin so ŋun be mɔɣuni ka ka yaa. Ŋuni m-mɔmsiri ka o tab gbahira bee ŋ-ŋubi tiɣi ka chɛ ka o gba chaŋ ti ŋubi. A wumya? Ya gbuɣin so ŋun ka yaa mɔɣu ni, ŋuni m-baɣisiri dol o taba bee gbaai ŋubi ka chɛ ka ŋmaligi ka chɛ ka o gba ŋubi. A mi yaa yaɣili ka bia nya a, lihi maa n-ʒe shɛm, kɔbbo n-ka a niŋgbuŋ ni. Radia, ka wula ka a yɛn zaŋ a maŋa n-ti a kpee ka o naɣindi a lala? Bole tahili? So m-bɔrimi ka bɛ labisi Radia, m bɔrimi ni a yihi a maŋ na ka m baŋ ni paɣa n-nyɛ a dundɔŋ ŋɔ ni. Mani n-yɛli ni a niŋ li. M bɔrimi ni a yihi a maŋ na ka m baŋ ni paɣa n-nyɛ a. Zabimi a maŋ zuɣu, so bi yɛn zabi a zuɣu. A wumya? A wum ni yɛri a yɛtɔɣ shɛli maa? Ka bia nya bee jibilifu nya, ka bo mɔmsibu ka a mɔmsiri ma? N yuunda a ni di ŋmanila naanzu maha ka bɛ ʒiɛm a. N di yuunda dama a ku zami ku turi na bi paai ŋɔ kaman pun ŋme n-lu ka bɛ dani. Nimo ka n yɛri a maa, di bi paari ŋɔ kaman ŋme n-lu ka bɛ dani. Dabiɛm bɔɣa zɔra. Lihi maa niŋgbuna ku lihi maa n-ʒe shɛm pam bɔla muɣisa ka Samara bin nyaŋa nyaŋa ŋɔ bin pandam pandam ŋɔ maa ka o bɔba hali ti tabili dikpuni a nyin ti a m-bala ka di o ni niŋdi binshɛɣu maa nyin ʒi a yɛn niŋ o shɛm ka di zabo a ʒi a yɛn niŋ o shɛm ka di zabo to nyama wuhimi Samara bɔɣu m bɔri ni a wuhi o yaa nyom wuhimi o bɔɣu ka o baŋ ni ka o kpee nya a lab a maŋ pam a lab a maŋ pam to chɛɣu n yɛla chɛɣu n yɛla a yi daambila ni o ni fiɛbi ŋmaai yi so zuɣu ka o ka o fiɛbi bɔɣu so zuɣu Maa gba mi o lala. Maa mi o ka o ni niŋdi soli. Ni yi bi va, a yi bi gbaag o ka bahi o kpabiya paɣa gba di zɔr o. Dama a ni ʒe shɛm lala ka o ʒeya. Vamiya! Maliya mi vama. Samara m-mali yaa n-deei kpabiya paɣa nyuli n-zabira ka a ku ʒiya ka a ka yaa bi lan dimd o. To nyama, to chɛɣu nyɛla a ka yaa a dim o kpe. Ka o be kpe maa kuhigu ni ka a dim kpe o tihi ka a dim o zuɣu sunsuuni kaŋ ku neegi n-nya samara ni kpe a ni. M bee naa kpɛm o ni gbaam o ka i va. Gbaam o ka i va. Di zɔri n suhi. Di zɔri n suhi. Naawuni zuɣu ka n yɛri maa nyama a bi gbaag o a bi gbuhi o ka bahi o to yi zaa nyɛ bɛ yɛli ka o liiga mi nyɛ vahili ŋɔ. To yi to suŋɔ zaŋ chaŋ biɛɣu m-bɔri ni a mini o pili vali yɛn parila yili ŋɔ dundoli ŋɔ ka nyɛ ŋun nyɛ paɣa. N lee goya n chaŋ ti yi bu ku tabi yili ŋɔ. ŋɔ m bɛn guuya. Ma, di ku pilim maa, ni ku yili ŋɔ di pilim maa. To yim ti tiligi ka n wum firi. Ni ku shi shɛli ŋɔ ka n yɛn ʒiya m mi bɔri ni n wum firi. Kai, bɛ pandam pandam ŋɔ muɣisi niriba yili. Bɔ ka a yɛn ʒi ŋɔ ka a kpe mali a nahinda? Bɔ a yɛn yi a niŋdi na maa? Bɔ a yɛn yi? To tiba yi ba ka o puu a di naami, ka a mi yi duhi o ka di naai. A nyɛ wumsibu. Damdim tiŋa. Wai ama damdim tiŋa ni dibata pa. Nonsense. A yuli ma maa bee a jɛli ma? Bɔ ka a bɔri yiligu? Bɔrɔso. Bɔrɔ ŋuni? A bɔyi be o sani? Ha? A bɔyi be o sani? Hey, Samara. A bɔyi be? Hey, nyama. Yisima, yisima. Yisi sani. Samara. Yes. Bɔ bɔsi ka bɔro shɛm maa. Eh? A ʒi kuna m-bala. Ai, ka a nyɛla to ʒiya ka sani kpɛna. Hey, nyama, wumma, wumma. Ka a fali m-bala. Bɔ bi tɔhi gom na ni o ti taai. A baŋ la a bo. Dinzuɣu, chɛri zaa tariga n dini m-bala. Man gba taste m-bala. N sani ka o kpɛri maa, bɔ a yi bɔhi bɔhisi mi. Karima, yee. A ŋmaligi na ka chɛ o. Ka dini n-nyɛ a? Nyama, Samara, ba ni a bini maa din chani shɛm maa, Naawuni ni yɛli m bo o bo paɣa pahi ti zuɣu. Di yɛl o. Ti ni zaŋ kura ŋɔ shiri ku ʒiya bɔla ka n bi ka binshɛɣu niŋ bi gom ni o tuma. Ai, kuna ka ti ni zaɣ kura ŋɔ bɔla ka a mali ti zamba. Puŋɔ ka ti ʒi kpe. Ma bi mi ni ʒi ni maa ni ma kula jiŋli ka jiŋli. Ka daa ʒiya bi bɔla. A biɛri n bi bɔla. Lala di ʒini a ʒi la Maria ŋmanila ti mini wula. Eh, bi bɔla, you know. I respect them to be fair. Eh, alaafee ka ti ʒini zuɣu ʒi maa. Nje, yɛlimi o bee ashukari o. Ai, ko nyin ko zanga zanga. Alaafee ka ti bɔla maa. A nyɛ ti ni bɔla zuŋɔ dabisili ŋɔ maa. Mani yɛn pirila duɣuli n-ti ti zaaha. A wumda? A gbaari ni dira fiila shɛli maa. Ai, o gbaari mi o tiba bi ŋara. Ya ti yɛn walila duɣuli maa. Mani ŋɔ yɛn zani ka taɣi duɣuli maa dundɔŋ ŋɔ ni. Bee? Mani. Man bin tulli mani yɛn zani zuŋɔ dabisili ŋɔ n-taɣi duɣuli maa dundɔŋ ŋɔ ni. A ku yɛli shɛli dede m-bala. A nya Kaman n biɛli ni duɣira nyɛ di suŋ one section one yes o mi ni chaŋ daa ka o duɣili saha paai nyin di mali buɣim ziri o a ti nya ka saha maa chana ka di ŋmanila o ni kana ka o birim daaŋa nyin chɛli ka o birim. I to print am kpam. Thank you. Section 2 A nyɛ m ma bintulli ŋɔ ni ti be daa polo ka n duɣili dali paai nyin di mali buɣim zali ma. I stamp am fine. A mi ni ti kpaɣim ka saha maa chana ka di ŋmanila kamani ni kana ni birindi daaŋa ni nyin chɛli ma ka m birim n ko. Dede, dede, dede. Number 3. Ka a duɣiri a duɣili. N diri a dibu. N diri a dibu. Sori lan sɔŋ o kpee dundɔŋ ŋɔ ni. Ti mi ni yi laɣindi dirila m ba nɔ. Oya, oya. Ti bee lan laɣim di. Oya. Understand? A gbaaya? Di mi ni nyɛla kaman a bi ʒila duɣiri kuna, a ni tooi labi yiŋa nti saɣisi a maŋ viɛnyɛla ka kpɛna. Di mi ni nyɛla kaman a bi ʒila ŋmana viɛnyɛla bee silibanima, a be chɛrigu n-teeram doo yili binshɛɣukam. Dama ni yɛri maa ti so bee lan suɣi so bini kaman bɔrila suu bee a be chɛrigu bee naanzuu bee bini so bee lan suɣi kpee. Section 1, 2, 3. Ni mali shɛli n bala zuŋɔ dabisili ŋɔ so bee lan sɔŋ o kpee ti mi ni yi laɣindi koondi saɣiri la di lan kani dundɔŋ ŋɔ ni sokam yɛn duɣiri o duɣibu a yɛli n ʒe ya a kirikiri a dini n kpali nyɔŋ n dini a vum a bini la nyin pun su vum ka che ya damdi man na a yaɣa chana Kamani bɛ ni diri fiila di pa mali niŋ a gaafara biɛhigu puuni ni tin gari taba la zuɣu, a ku tooi yiɣisi. Dagbaŋ ni puhibu ni. Ɛhɛn, kamani ku ʒiya ŋɔ maa, a bi kpɛm a ʒiya bɛ tɛya ni mani. N awo, di mirigiri a nina, life. Nyima ma ni ku yuli a nyin biɛli ŋɔ, m bibilifu n-ku nyɛ a ŋɔ. Pirila kamani niŋgbun buu ŋɔ maa. Ɛɛn, kamani ʒi ŋɔ, naanzuɣu a bi kpɛm mani. Ma ni ku yuli a nyin biɛlim ŋɔ maa. A yɛn mani, ma ni ku nya n-ku yuli a ninni ka a nyɛ bia yɛn baŋ ma, a mi ni nyɛ kpɛma yɛn baŋ mi. Understand ya? So a bi gari ma ni. Ti zaaha ŋɔ garimi dundɔŋ ŋɔ ni. Din beni m-bala. Din nyɛla eh, a bi saɣisira viɛnyɛla. A ni tooi chaɣiri paagi a yiŋnima. Ka chɛ bia ŋɔ a ku yuli o ka dali. Hmm? Ah, ka yi ni nyɛ o malila dali. A ku dɔɣi dɔɣi 2002 bihi maa bɛn daa dɔɣi ba maa. Ɛhɛ, ban niŋ m-bala. O ka dari piri la eh. Oh, 2002. Eh. Ai, ni yɛri maa wula. Ai, ai to print am. Ban. Ai. Ni yɛri ye kama ya jeje ya jeje saɣi bi maa. A gba ya bibili maa bini n-ku bala. A ku yuli o ninni bi bilifu niŋgbuna maa zuɣu. Kama a nya ka o mali hankali. Ŋun kam biri o ka nya nabi. Samara, bo shee jɛnta ka yɛtɔɣa ka a yɛli shɛm maa? Ma shee jɛnta ka yɛtɔɣa ka a yɛli maa? Bo ka n niŋ? Ŋun bari zaa n-ka hankali ni. A so man ka a tu o. Ka n lee ku tu a ŋɔ maa, mari bi tu ni a yɛli ma la, amaa gba biɛli n-nyɛ. Eh, gbubi a yɛtɔɣa. Zuŋɔ A niŋ shee je pam ʒiri maa chuɣu, mari Naawuni, mari, mari bi a ni yɛn yɛli la maa, a tam mi. I forget. N tam mi kaman. Ah, nyini, kamna. Get away. Nonsense. Ti damdi. That you should return. Return. Eh? Yɛri maa yɛli ba kula n damdi. Eh? Nyama, chema. Okay. Ma passing loss man na. Ya, chema. Chema din biɛni n bala. Chema. Chema! Din ku nyɛ shɛm n-bala. Ah, shee haka. Yoli. Fu, fu, yoli. Bee ʒiri. Ah, naa ku bala. A nyɛ nyini. Oh, n nyin taa bala. Ihi, n zu ka bi boona ti paai. Ka nyɛ a ka a ka a tuma ka n deeri tumdi maa. Ka bo zuɣu ka m mini a nyɛ naŋgban yinga maa? A malila binshɛɣu ti ni ti ku n pilaani. Hajiya Samara ti ba. Amaa ni yɛra maa nyɛ Ninvuɣu kara too much ka hankali. Samara! Samara! Yes. Kaya be kan bona ka shi ma. Samara! Naan. Ai. Ba nuna kan bona ka ana kuka. Ŋɔ puhum. Samara, n zaŋ o mi na ni ti baŋ taba. Domin m mini o mali hali ka sambani ni, m mini o be sambani ni. M mi malila nia ni m bo o ka yi ni di tu ni n zaŋ o na ka a mini o ti baŋ taba pɔi ka naan tim niriba bɛ nyaŋ o. Dinzuɣu Samara, a tuzo m-bala dama n yɛn bo m pahi a zuɣu. Dinzuɣu ka n zaŋ o na. Yaa tuzo m-bala, n zaŋ o mi na yaa ni a mini o ti baŋ taba pɔi ka naan tim o yaŋ. A gba yaa? Din soli tim ti kom yaa. Ba a ku nyɛ saamba maa tiri ba la kom. Bɛ ka a yɛn niŋ shɛm. Yaa tim ti kom. Maa nyɛ sana di tuna a tooi kom. Angela, wula, di ma a bi kahigira a maŋa, wula? Eh? A yiŋ m-bɔŋɔ o, dama yili ŋɔ ka a yɛn kuna, a yi kuna ti mini a yɛn beni. Ku kahigi maa maŋa, yɛltɔɣa shɛli ka yili ŋɔ. Abba Samara ko n gba zaa ka a lan yi ti yuula a. Wula? Eh? Eh? Boliba? Subhanallah. Samara! Ko tulu ka to to no nyuma. Shechin ya. Ba bi za sana maa ti bɔ ka a a a a tora ko tuma na duro. Zan tuma ke. Eh? A ka yam. A jara. A ni a a niŋ niŋsi shɛli maa di viɛla. Eh? A ni shɛli maa di viɛla. Naawuni su to muna ku kpe yino. Ma ni shɛ je nya. Yi zi ma na duu ŋɔ. A ni ya ka baŋ shi ji ŋɔ. Tuma. Paɣaba la nyɛ nyin. Mariam, man daa lan yɛ n daa kana ti yɛli Ibra Rashid zaŋ ni maŋ chaŋ ni o ti fa o paɣa ka na dɔɔ jɛri. Ti sɔya ti sa chaŋ ya. Masha Allah, nyami so ni ti paligi shɛm. Gbaɣa na gu. Ai ma suhupiɛlli yɛtɔɣa m-bala. To o sa zaŋ ma chaŋ nti yɛl o paɣa ni o tim ma kom ka n nyu. Ka o paɣa chaŋ nti ti ma ko tulim. O subhanallah. Kaman bɛ mi ka vooli. Man naŋgban ni zaa niŋla yuma kaman yɛra maa. Paɣ shɛb nini kuuya o. Man kamina ni nti yɛla. Yaa nyam mini Brada Shiz ʒii maa di bee lee nani. O gbubi ma o voro mi. O zaŋ mi. Man bi lan voro. A yi niŋ mistake n zaɣis o, ma nuu kani. Nyama, a nya pumpɔŋɔ doo yili ŋɔ yaa, Naawuni zuɣu ŋaɣisi kpe m-pali n-nyɛ li. A o yi ku daaga, ka a daag o. A wum yaa? Di zuɣu a yi ku zaɣis o, a mi yaa yɛn zaɣis o ka chaŋ ti kpe luɣ shɛli polo maa ka di ti be a shɛm. Di zuɣu di zaɣis o. Mariam, ŋɔri ŋun ka ŋaɣisi kpe o, ka ni ni tooi ŋaɣisi n-kpe yi shɛli m-bala. Mm-mm, ka mani, nyama to chaɣ n-yɛla. A ni chaŋ ti nya Sita Samara ŋun ninni ka o na bi di fiila, yo o nindoo dini n-yɛla la yɛtɔɣa. Di zuɣu ayi, mani ku yɛn jɛma man je. Nyama, to ŋ-ŋɔ yaa, ti yɛn chaŋmi ti tim sandaa niŋ Samara maa. Ti yɛn chaŋmi ti tim sandaa niŋ o, man ku tooi ʒiya lihiri ŋ-ŋɔ. A mi ŋuni m-mini a? Ai! Man napɔŋ ka yili maa ni. Man napɔŋ ka yili maa ni. Hali ti say n chaŋ gba, n sa n ʒimi m-baɣiya ka a kpe, ka a kpe di sa nyɛ shɛlikam a ni guui yina ka n lee daŋ a guubu. A yi tim sandaa ni n-daai nti pahi n yi, ka o bi deei a ni chani n-chɛ ka afa be tooni ka a dol o. O bi deei nyɛ sandaa, afa maa sandaani ŋun deei ti sa n-chaŋ yili maa ni. Ma sandaani timbu di ka shɛli man sani, yi o ni lee be n-deei zuɣu, o ni be n-deei maa dini n-nyɛ ti zaa problem. Man gba yɛn man je ma man je, ti lan chaŋ ti lan ti si pala yaa, to ti sa n-chaŋ maa bɔri ni a chaŋ ti baŋ o, man sa n-wahi o dundoli ka a kpe yili maa ni. Ti sa n-chaŋ. Naansi ni ti m-be suŋ ni alaafee. Ti yɛn kpɛla yili maa ka o di vo suhu pari ti nyingoli zuɣu kɔrigiri ti. Maa sa n-nya. A ma bi lihira sani ni ka zuɣuri bo. Ŋuni? Ŋun mini kuusi bi mi ni a dini beni o. Ma ŋɔ, man noli maa luɣili kam ka di be. O luhi ban gara. Luɣili kam ka di be. Yoo luhi ban gara, Sista Samara, ŋun luhi ban gara. O ka n tabiri ni n yi ka a zaɣisi ni di yi ku chaɣ man yihi o, man man ni chaɣ yɛla vara. shɛm m-bala, a yi kuli zaɣis o. So be shɛli polo m-bɔri li ka bi nya. A ku zaɣis o, man nuu kani. N ni zaɣis o Man nuu ka o mini ko n naba n-nyɛ m-bɔŋɔ. daliri. Daliri ban yaɣi ni ku zaɣis o yɛn nyɛla doo n-kuli. Chaɣ n-chaŋ ti zaŋ bindirigu maa ka ti di ya. Ka chɛ a suhu maa ni na yiɣisi shɛm maa, kpe ka yi. N suhu di ya ŋuna. Maasa, m-bɔri ni n tam ka a zaɣisi ni di tam mi. O ni kuli maa ti deeri tuma a lee tam mi nya. Bani mara yɛlima ka n zaɣisi ni n ku wum, ka n zɔnim yɛlima ka n zaɣisi ni n ku wum. Zuwari m-pahi ma ŋɔ, ŋun ka m mali wuhiri ye. Bee doo yili zali ma zaa, wayo ti paai wumli m-bɔŋɔ ye. Ye ka n kumdi ka yɛri ye. O doo yili m-bala. Samaraba ni o paɣaba na, Samaraba saŋkɔmi na, Sambiɛhigu ni ka o ʒini bee ka o chaŋ. Samaraba ni o paɣaba na, Samaraba saŋkɔmi na, Sambiɛhigu ni ka o ʒini bee ka o chaŋ. Samara, o nyɛ ba. Samara no style. Nyɛntahi yari zaŋ bɔb maa Nyɛnta wala yari zaŋ bɔb maa Nyama yi mala bɔbili kam Nyin zaŋ bɔb m baango Ya mala bɔbili kam Nyin zaŋ bɔb m baango Dama ŋun zaŋ a na ka zaŋ ma na di zaŋ bɔb ma Ii ŋun zaŋ a na ka zaŋ ma na di zaŋ bɔb ma Nyɛnta wala Wali jira ku bɔb ma o ku bɔb ma o ku bɔb ma iye Wali jira ku bɔb ma o ku bɔb ma o ku bɔb ma eh. Shut up! Shut up! Close your mouth! You insulting me. She insulting you. That is shady. Man ka tura. Barin ka yɛn ŋahi yino. A nya a yɛn ŋahi shɛba a ku baŋ ba. An ʒiya ŋahaya wula. Ka ba dini ka a yi ni yila ŋahiri maa. Barin mi a wajɛti. Yin gba ka o yɛri maa. Wula ma ee. Ni wajira naa di zaŋ bɔbo. N zaŋ bɔbi bɔba. N bi chɛrila daba ayi ka a chɛri daba ayi. Ka din sani. Ka din sani. An shɛli n paai kuli ni ti yɛli so ma ma so ka mi o tuɣibu ka yi doo yila a ni yɛli ma n gari. Ka a wajira nyɛma a bi boli a wajira yuli. Ka ni yɛli ma n boli a tia yuli. A ni ku chɛrimi ka a suhu yiɣisi ka a nya samara ni yɛn tim a tuun shɛli din diŋ o ni daa bi mi samara boo. Ti ni ku ka a maa zaa ni yi ni di niŋ ka a yɛli ka a ni nya samara ni yɛn niŋ. Ŋɔ bi nya a ni shɛɣu suhu yiɣisi ka a nya. Samara bani. Echa. Man da dina ku ce shukuriya. Nda ko mira trap tu. Mira love that shit, mira pull that shit. Chala. Wai. Eh? La. When you dig a hole for someone to fall in, never you forget that you may be the one. Oh yeah, you can never eat your cake. You can never eat your cake. Bon You can never eat your cake. You can never eat. Hey, Samara, Samara! Hey, Rafi, Rafi! Wami Shama! Mun bɔ na wele ko tuɣuli? Eh? Bra jama, bi pirigila zuɣuli maa tima. Mun pirigi tuɣuli? Samara n daa pirigi tima. Samara! Hey, Samara! Samara! Mun yɛ ka sa pirigi tuɣuli maa? Mun ne bɔ na pirigi tuɣuli? Ye mun yɛ ka sa pirigi tuɣuli? Mun yɛ pirigi tuɣuli maa? Ai lala ai. Samara. Ŋɔya, ma ka yɛltɔɣa shɛli n-yɛli. Ŋɔ ŋuna laa baŋdi maa ni bi shɛli. M mini Samara ŋun kuni be yi ŋɔ, ti na mi woligu doli. Ti na mi woli, m bɔhiri a mi, biraada maa, ŋɔ ŋuna ka yɛltɔɣa shɛli n-yɛli. Ti ni daa be yi ŋɔ, n daa na ʒini duɣiri ka a bi ka ti sɔŋ. Ihi. Hey, Asia. Nyini ya kpɛma ka wula ka duɣu maa yɛn woligi ka m ma ʒi duu ka di pari ma pirigi eh, duɣu maa ti nya ka di nyɛla yini ŋɔ yɛn ʒini pirigi ti taba ka ma mi di yɛla. Ka ma mi di yɛla. Hey, Rabia. Hey, Rabia. Yisimla. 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 Iyan baŋ mi. Ŋɔ ŋuna mali ku dɔmi. Fɔmiya noli, fɔmiya. Yini, wula ka Bɛ bi pirigi duɣili nyini nya m-mali ka chana. Di yi ni susuuni a yɛli ma, a yɛli ma. Domin a bɔrila m pirigi duɣu ma bee o? Eh? Hey ka bɔhiri ma. Sista Samara, a ni daa pirigi duɣili maa wula ka niŋ? Aai, ka nyin daa yɛli ma ni eh, a, a, a m boli ma na ti yɛli ni a ʒiya bia ʒi o tooni ni eh, o kɔri ti moli pam ni doo maa mi ni diri Sista Samara, hali m mani. Ni o tooni yɛn kpimi. Nyin daa yɛli li. Ai ishi kuni yɛtɔɣ shɛli ka m ma ʒi duu, ka m ma ʒi duu ka ti zaa be dundɔŋ ka ma mi zaŋ tɛra. Man chana maa, a ni ni ʒi ti witness box n ku nyɛ ma, mani a di yɛn bɔhi ma ka n yɛla. Ka bɛ niŋ yɛtɔɣ shɛŋa maa zaa, wula ka ti ʒini gbaai? Bɛ bi regard ma kaman bɛ yidana, bɛ lihi kaman yaa dakoli n-nyɛ ma din tahi li. Amaa yɛlimaŋli ni yɛli yɛlimaŋli ŋɔ maa zuŋɔ ka ni kpi ni yɛli li. Naa zuɣu a nyɛ Aʒia ŋuni start li. Hali man ŋɔ. Aʒia n-start li. Ŋumbɔŋɔ ŋun ka taali shɛli n-zaŋ Samara pa bani n-laɣim. Ai, mani. Ai, Aʒia, man ʒila kpe. Mani. M ba ni daa be o nyɛvili ni, teemi ni o daa yi ni nyɛ sani diriba nyin di yɛli yɛtɔɣa ni ʒi nti hal ti yi sa ka puhi mi noli ni. Hip hop shɛŋa yi ŋme zaa, man ʒila kpe ka bɛ kpɛri n tiba ni. Ŋumbɔŋɔ ni o daa pirimi ma ka. Eh, yinima, m bɔri ni yi yɛli ma yɛ shɛli yi mali yili ŋɔ, eh, ka zaŋ li pirigi duɣili maa ka ti bi mi di yɛtɔɣa. Yɛlimiya ma n ninvuɣ so ŋun zaŋ o yaa m-pirigi duɣili maa, yi niriba ayi ŋɔ ka ti bi mi di zuɣu. Naawuni zuɣu ka pa yi bi yɛli ni n nya so tabili dikpini maa ka o baŋ. Ka di vibigi ba m-beli, di yɛn vibigimi. Yaa jɛma yuŋ zaa, niŋ ŋɔ ni na pɔri. N kuli bi kpi so pam, ka di chihiri kikaa zaa ti ya. Eh, Rabia, ama zuɣu. Nyama a yɛn nyɛ ba tiŋ ŋɔ n zali n zali kom n zaŋ ti nya Naawuni zuɣu ka so yi ti tum birigili n ya n baŋ binshɛɣu din chɛ ka nuu dina be o nyaaŋa. A yɛn yi zaani waliwali maa n laɣim ya li nyin pɔbu ni neebu kpe ka yino duɣi. Tuuli m-bala yi ka yino duɣi o mi duɣi sokam zaasa Yawɛ ŋmaai ŋmani yiŋga ki zaa ti ni di di puuni. Hal yini di chaŋ yɛri yɛtɔɣa ka a pilisi di puuni. Yaa di chaŋ yɛri yɛtɔɣa ka a pilisi di puuni. Mara ka n zaŋ tiri ya maa, ŋun niŋ mistake zaɣisi lala mara maa, Naawuni zuɣu tɔ dindali maa ka o yɛn kuli o yiŋa. So yi niŋ mistake m-birigi lala mara maa, o ni baŋ ni kaman ti ni kpuɣi lala niriba maa kpɛna kpe, lala nira bi chaŋ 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 kpɛna kpe. Nonsense. Ka ka bɛ pili yuma ki yi leeri bɔri yi kalinsi yɛla maa. Bɛ bi zaa yɛn ʒila nimaa ka ŋunbala maa duɣi. Niriba. Yi zaa sokam yɛn ʒila kpe m-piiri bindirigu ŋunbala maa ka o duɣira. Ka nyini. Nyɛ. Din ka ti yɛn kpuɣi na maa, di wuhimi. To shimi shimi yo. Ya ka a chana? Waa baŋ ma o. A yɛ ti yiŋ dundɔŋ maa ni. Ŋun sani ka a chani dundɔŋ maa ni. Ŋun sani ka a chani ti yiŋ maa ni. Eh? Nyini. A nyɛ mani. Mm. Man bi diɛmdi a taba. Ma mi baɣa ka shee je n-ta ka ni. Ma mi baɣa ka ŋun chani ŋmeendi o maŋ ni hoo. A ni daa kana dabisi shɛli ni daa n sani maa, maa yɛn a baŋ ma viɛnyɛla. Eh? M bi lan bɔra ni a napɔŋ di lan vɔbisina dundɔŋ maa ni. Di kpɛri a tibili ni. Ya yɛli kpɛri a tibili ni. A nya ti dundɔŋ maa samban ni ŋɔ ni yiŋ samban biɛɣu ŋɔ maa, m bi bɔri ni n ku nya a ka a gari ti yiŋ samban ni. Bɛ teei ni a kpɛla dundɔŋ maa ni, n teei ni a bɔrila so dundɔŋ maa ni. Ka chɛ ya, a bi saɣi ni a nyɛ n kpee. A wumya bɛ? A kpee di kaman daŋ ni. Bɛ teei ni doo maa daŋ ni. A wumya? Man yiŋ dundɔŋ maa ni, di nyɛmi ya a ni bɔri ma n yidana, eh, ashibiti. A wumya? A mi ni paana dundɔŋ maa ni, mani ni chɛ ka a chaŋ mɔɣichi. Chɛ ka di zani a tariga. Di kpe a tibili ni, chɛ ka di zani a tariga. M bi diɛmdi a nubila. Ooi! Ti shɛli din yɛri paɣa ŋɔ amaa nuhi n bɔŋɔ na o Salamu alaikum. Salamu alaikum. Sista Samira, ti kamina ni ti gbaagi a gbaya maa ka a chɛ n zo maa taali puuni binshɛɣu din daa niŋ. Dama yaa, n zo maa suhu lu biri Rashid pam. Ka bo niŋ yɛli ka di yirina ŋɔ ni ʒiɛman ŋɔ je yɛltɔɣa biɛla biɛla a yɛrimi ka ti understand taba kee N yɛlimi yaa ya ka ti di kana ni a ti chubu taali pɔŋ ka bo niŋ ka zaŋ o deegi a tizɔri la ka ti zuɣu Naawuni. Kaman wula n tizo? Man tizo bɛ n nyɛ. Maa mi la tizɔri maa bɛ tam doo yili tizɔri la. Ah, okay, okay, now I understand. Understand. If I understand, I'm bɔri shɛm maa. So a zaŋ o na ni ti tim sandaani ka n deegi o n niŋ yili ŋɔ oo dama o suhu yu Biraara shee pam ka a saɣi ka di ya po karim ka a chaŋ a yiɣisira. Ah, ah. I understand. A bi chaŋ karim shɛli bee o? Eh? Ka nyin ka n vaari yɛltɔɣa maa? Ka a bi wumdi yɛla maa? Oh! O suhu yu biraara pam o. Ŋun suhu n-yu biraara shi ka a zaŋ o pa a maŋ zuɣu. Biraara shi maa o kɔŋko n-nyɛ doo. Yi ku yili yoŋɔ zaa ha maa o ko n-nyɛ doo. O suhu gbaag a nuu na mali noli. Ndamliya, ndamliya, ni yura anuni kanyengwe. N yuli Hakila. Hakila. Wow, that's nice. Dimsolo n bi bɔ ni ti darigi yɛltɔɣa maa. Actually, ni nya maa di niŋ ma la nyaɣisim, a biɛhigu ku niŋ ma la nyaɣisim. Di mi bi tu ni n sɔɣi, di tu ni n ku yihi yɛla din be n suhu. A mi ni kama di niŋ too early ba di ku tu ni n kahiga. Ni nya maa n suhu gbaagi a pam. Ai Dimsolo a yuli maa? Rashid. Sir Rashid Dimsolo n pun malila ŋun suhu yu ma. N ŋɔya ma sokam zaa malila o suhu ni yuri binshɛɣu. M pa shɛli man suhu ni yu a ti paai paari shɛm, m pa shɛli hali di niŋ dini bi paai la. Di zuɣu man ko yɛn sɔhimi. Di mi bi tu ni n sɔhi, m pun malila paɣa, di pala n kala paɣa. M pun malila paɣa. N ni ku mali ni kaman ni ku nya ma n suhu ni yu a ti paai saha shɛli a di ku saɣi ti ma Naawuni gafara ma di ko n dila vana ka ti gbaai lɛbigi yɛla. Maa mi a ni zali shɛm maa di bi tu ni kaman a ni chani shɛm gba di bi tu ni a chani a kɔŋko la. Man yi nya m baɣali n luɣili all the time hali gba di nyɛla luɣili kam ka a chaŋ mini a yɛn chana. N ku paai n suhu ka wum ni bɔri yɛltɔɣa shɛli. Ŋuna n-na n-tɛhila di zuɣu bee wula? Ŋɔ din ka tɛha zuɣu okay no problem. Mami, your national anthem ba na n-tɛhila di zuɣu maa so can dig our contact. N nyɛ shɛli kam zaa ni call a. Akila bo. I'm very grateful. Thank you very much. Okay. Ka di nyɛ shɛli kam ni call a. Samara! Samara! Nyama! Nyama! Wuya! Yayi, a nya yɛtɔɣ shɛli nyari shɛli man ni nya ŋɔ maa yaa, eh? Kaman hal ni bi niŋ gari ŋɔ gba n-jɛmi. Oi, Samara, nyari o. Sha, nyama, oi Naawuni, Samara, bɛ mi ni yɛn sɔŋ li shɛm ti a. Oi, a doo yili ŋɔ, Naawuni ni ʒila. Oi, ninsalinima, oi, ka a ku chaŋ ti bɔ amaŋ dini, ka bɔ niŋ? Eh, ka bɔ niŋ? Daadam ŋɔ ma o bi yɛra, o ka taali. O, Ŋuni? Nyini maa bi yɛra, a ni ʒe ŋɔ a ka taali, ka kuli suhiri ni o baɣili o doo yili, ka fitinanim poti pota ni shee bi yihi o ti bahi. Ii, n chiri ku yihi o na ti pahi n zuɣu ka ti yɛn chani lamlam ginda. A nya ŋɔ yɛtɔɣa viɛlli m-bala? Chɛ, wai Naawuni, ŋula ka n yɛn pirigili? A, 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 dee, a ninsabigi ŋɔ ti a kpaɣi luhi yɔɣu. Ihi, din daa niŋ ka di dɔktanim yɛn ni a ʒim doro maa, chɛ, m bi mi ni yɛn sɔŋ li shɛm ta, chɛ, di tooi biɛla. Kamina a ba, nyini ku chana na ku dari dari n suɣu hali ka yira ya ka a chana. Samara, eh, to, to, din ŋuna ni yɛla, dama m mi ka a ni ʒiya ŋɔ, a gba a ni tooi niŋ shɛli. To amaa, sibigi naanzuu ka sa yɛbigu ŋɔ maa, ihi, di, di di ku nyɛla a mini o waɣila n-saɣim gba, ihi, n naan jɛla, amaa di niŋ ka di ŋmanila o, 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 o waɣimi gara ka tom galisi gara a maa. Ŋuni? A kɔŋko beni, bɛ Adulan, Adulan ya, o ya, to, eh. N nyɛla Adulana, n nyɛla Adulan mini bi so, hmm, Samara, shia n-nyɛ Adulan mini bia maa zaa maa, ka aliheri zaa n-nyɛ li. Eh, eh, ka aliheri zaa n-nyɛ li. Nyama, Adulan kuli shɛbila bia maa shee ni o ŋuni. Ya pɔhim ku tooi kpe bɛ sunsuuni gba. Pɔhim ku tooi yi bɛ sunsuuni. Ka o kuli shib o kirikirikirikiri. Hali man ni gariti gba ka lihiri ba. N kpuɣi bɛ naba ni ti duri bɛ zuɣu. Adulan ŋun bi kpahim. Bɛ ku sa nyaaŋa ŋɔ ku lahi tuui maa nyaaŋa. Shɛanya! Shɛanya! Yili ŋɔ ka sheejabili maa beni a ti labi a ti daa to kpɛ ti boli sheejabili tima na yaa ni o ma kpɛm boondi a wumya ni o ma kpɛma yaa ni o biɛli a ni bɔri o biɛli a mi ni bɔri o ma kpɛma ni o yina. Maawuni a bɔri n yidana ashibiti m mi ni ti wum li mochi ni ti ku wum li mochi a bɔri n yidana laa n nyɛli ka a lee bela yiŋɔ mini yɛltɔɣa bee a kani daa tibili n kpɛma ya polo sheeje bili m bala zuŋɔ ka n fibu. Sista nyin booni ma maa. Nyina nyɛ Akila. Eh man. Ami maa. Ya ami maa. Ami. La. Ami n yi dana. Ami. O yuli. Mr. Rashid. Okay. Fine. Ashiri mi o. A nyɛ nyini. A lee bi mi la n yɛltɔɣa bee? M bi mi a yɛltɔɣa ŋuna n ku mimi ka n yi dani walijira nyaa ka o yɛn zaŋ ma na ti pahi ka n niŋ amiliya. N ni mi shɛm m-bala. Ka o yɛn zaŋ a na n-ti paɣi ŋun zuɣu. Sista Samara zuɣu. A mi a wumdi n yuli bee a bi wumda? Ɛɛn, m mini Mr. Rashid na mini diri fiila ka o boli a yuli, to ma din chɛ ka m mi a maa. Ah, okay. Yu din bala maa a wumdi li bee a bi wumda? A nya n yuli yaa, a ni bɔri n yidana ashibiti. A nya ni yɛn baŋ a zuŋɔ dabisili ŋɔ March. Nyini nyɛ a bia maa. Chai. Nyini. Ani ma. India. Ya ya ya. Ma nyini yɛn sara shi pa. So nyini nyɛ akila ma. Apa samara bila ka bɔri na bɔri ma mani mani n ko ko n bɛ yili ŋɔ ka yuli ŋɔ na akila. Fire in the name of Jesus! Fire!